Hijo, tengo que hacerte una confesión. Dime, padre. Yo soy Batman. ¿Eres Batman? Sí, hijo. Soy Batman. Entonces, ¿me prestas el batimóvil? Oh, hijo, seré Batman. Pero no soy imbécil. Ahora sí voy a jugar. Hola a todos, estoy aquí grabando desde la ruta como generalmente lo hago junto a Mini. Sí, el caso. Voy a jugar un juego que se llama Super Phantom Cat. Es un juego algo a lo Mario Bros. Y sí, se copia mucho. Entonces, ¿Por qué no me dejas jugar? porque ahorita, Ahorita. sí, ahorita, cuando acabe. O sea, Ya ven, he recopiado a los Mario Bros. Mira, no puedo. Ay, eres bien inteligente, ¿no? creí que una pared invisible me detendría justo como ahorita. Pero eres inteligente, ¿no? Es que mira, ah no. Entonces yo estoy loco. ¿Si han visto que el zorro ahora toma cerveza? Este parlante del audífono, el parlante de abajo. Oye, ¿y qué hace un zorro bebiendo cerveza? Emborrachándose. Mato, ¿por qué no te vienes en un day? Porque la economía anda mal. ¿Colombia en dónde? En mi casa, tumbado. Sí. Ay, no, es que yo soy tonto, ¿no? Mira, tú vas a ir haciendo un descanso. ¿Qué juegos? Ganan los juegos tradicionales. No sé. Yo creo que Pedro no viene hoy. Ay, no traje la pistola. I believe. Ay, yo tengo una canción. What does the fox say? Wow, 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 di, di, di. The secret of the fox in her mystery. Someone didn't know. I know you have me. Tiro tito ta. Tirito tito te. Tiro tito tito te. What is her song? Better get off my baby. Quédate quieto. Ay, no, What is your... Es pinche enano. Arriba, enano. Princesa, vine a romperte el castillo. Esa es la moda de los príncipes de hoy. Romperle el castillo a las princesas y salvarla a ellos mismos. Una princesa. Estoy re mal. Sí, está roto. Mira todo lo de allá arriba. Listo. Otro Select. pedorrio por acá. Se pedorrió. ¿Quién se pedorrió? No sé. Listo. Pim pam pum. Pi, piriri, pi, piri, piri, pi, pi, piri. Ay, ay. Otra lechuga por acá. Tu, tu, turu. Tu, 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 turu, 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 tu, turu. Yo soy racimétrico. Tu, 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 tururu, turu, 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 tu, tu, turu. Tu, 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 turu. Tu, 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 turu, turu, tu, tu, tu. Tu, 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 tu.
Uy. Tú. Ay, todos se quedan quietos y me hacen el favor. Me hacen el favor. Me maté, Mini. Todos prácticamente se mueren. Muy bien. Princesa, tú te pichorreas. Me maté, Mini. Felicidades. ¿Puedes creerlo? Acciones. ¿A quién le importa? A muchos. Adivina, ¿te mueres o te mueres? A ver, vamos a cantar. Singing Hua, I love you more. To raise your love for me. But I gotta. Creo que esa Just a lady, just be my lady. Tati torito ti, titirorira, titito, taritito ti, tiro tito tito, tito tito ta. Uf, me sacó una I'm singing ooh, cause I love you more. To raise you love for me. Tirito ta, tiroriro, tirito tiro, tiritito ta. ¡Pinche rana! Titirorira, aricoti, tito tirori, tirorirorirorirora. Sí, es especial, no es especial. Oh, singing ooh, cause I love you more. To raise your love for me. But I get up. Cause a lady, just be my lady. Tarita tita te, tirita tirita ti, tirorita ta, da igual. Tirorirorirorirorirora. Tirirorura, turarorurura. Oigan, dirán, a este chino ya se pasó el nivel porque no lo quiere mostrar. ¿Verdad? Que no me lo pasé. La mayoría de ocultos ni siquiera me lo sé. Verás, o sea, ¿cuál es el punto de grabar un nivel que no lo he pasado? Bueno, lo estoy haciendo, pero para que vean el juego, no para perder su tiempo, su preciado tiempo en la tierra. ¡No! La tiré. Por pucha me salvé. Y abajo. Uy, me pasó el bar. Adivinen, ¿se mueren o Se muere, bueno. Listo. Vamos. Dani, ¿tú vas a jugar? Turururura. Cause I love you more. Trump. Construyendo el muro de Trump. Construyendo el muro de Trump. Trabajo duro, sí señor, pero pagan mejor. El sueldo acá es mejor. Vamos a poner un túnel de Trump, y Trump, y Trump, y Trump, y Trump, y Trump, y Trump. Construyendo el muro de Trump. Construyendo el muro de Trump. Trabajo duro, sí señor, pero pagan mejor. El sueldo acá es mejor. Haciendo el túnel de Trump, y Trump, y Trump, y Trump. Es que ya sé que el resto Habla como bebé. está sonando mal, es el parlante. Yo quiero hacer pollo. Soy una hueva. Como te la ganaste, pinche pollo, te voy a pegar. Pero menos mal no había chichi. Ay, aquí hay más.
o sea, literal, me iba a sentar y tenía el celular en el bolsillo de atrás. No. Ah, por aquí se acaba el juego. Mirando. Tarararararoro. Construyendo el túnel de trompi, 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 trompi. Tarito, tito, tito. Tarito, tito, tito. Tirito, tito, tito, tara, tara, tato. Hey. Tarito, tito, tirito, tito, tito, tito. Te cambiaron abajo. Arriba. ¿Tú también no irás los pollos? El caso. Ya acabamos al tercer nivel. Vamos en el 03. Ah, no, aún no. Entonces no hemos acabado y nuestro labor no ha acabado. Entonces, pim, pam, pum, pam, para, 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 para. Pero el problema es que Flore los baños. Mi baño también tenía espumita. Listo. Listo. Bullet spray. No está comiendo esto. Y no voy a romper mi castillo. Tarito, tito, tito. Tarito, tito, tito. Tito, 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 to, tara, tara, tato. Tara, tara, tato. Tarito, tito, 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 tito. Voy a conseguir la Z. La Z. Acá el la Z. O sea, literalmente, como que Construyendo un muro de trompi. Ay, no necesito el bullet sprite. Mamá. también. Trabajo, Tarito, señor duro. Trabajo duro, sí señor, pero pagan mejor. El sueldo acá es mejor. Haciendo el túnel de trompi, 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 trompi. Una cueva total. Yo me contraté para no ser diablo, ahora espera, no puedo evitar ser diablo. Ah, amigo. Es que yo soy tonta, ¿no? No ayudas mucho. Igual sigue siendo tonto. Y ahora como llego allá. ¡Ya! Llegué allá arriba. Apenas tengo 50. Da igual. Construyendo un muro de trompi. Tarito, tito, Trabajo, tito. sí, señor duro, muy serio. Digo, y pagan mejor. De mi aliento. Pero pagan mejor. El sueldo acá es mejor. Construyendo un muro de trompi. Ya sé para qué necesito el bullet spike. Felicitaciones a todos los que importa. Cierto. ¡Déjame sola! Un sol, un sol, un sol, un sol, un sol. Van a pasar por arriba un sol. Nini está jugando Plants vs Zombies. Al que no sepa. No, mira. Otro sol. Hablando con mi mamá me dijo, ¿cómo sabes qué creo? Voy a matar aquí. Ah, no. Toma. Toma. Quiere que ¡No! ¿Qué pasó? Toma. Sube. empezando por mi celular también. Casi me mató No ahí. me importa un chorizo con harina. Listo. Igual no me Tarito, tito. Tiro, titata. Tarito, tito. ¿Qué carajo? Sí, a la nena la llaman a los niños. Oh, toma. Listo. Un muro de trompo. Trabajo duro, sí señor, pero para Listo.
Estoy salvando a la princesa de mí mismo. ¿Es en serio, Mateo? Sí, es en serio. Porque se le genera algún problema. Bueno, hasta aquí llegó el nivel de hoy. El nivel de hoy con Otan, que es muy bueno, Dios mío. Wow, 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 wow. Con un nuevo personaje que es más feo. Dios mío. Y también tenemos más niveles que tal vez lo haga otro día. Así que aquí quedamos con el video de hoy. Y a esparcerse, mapeches. Y chao, mini. Chao.